wabarakatuh. Kembali lagi di channel MS Joro. Cuy, di sini kami akan mengeksplor salah satu tempat di mana teman kami kemarin sempat diganggu. Waktu lagi asik nongkrong di sini katanya ada yang melempar. Jadi kami terima requestan dari teman-teman kami. Dikasih sini kami coba jalan aja dulu. Siapa tahu ada menemu sosok atau bagaimana. Teman-teman yang belum subscribe, segera subscribe channel kami agar kami semangat lagi membuat video-video selanjutnya, teman-teman. Center. Di mana masuk ke dalam? Oke, tarik. Susah masuk ke sana. Terus aduh. Tunggu, Cuk. Tarik lagi. Oke, tarik tuh. Terus. Oke. Teman-teman bisa lihat ya. Di sini kalau jamnya sekitar jam berapa ini? Jam 12. Kami di sini cuma buat video ada berdua orang karena teman-teman kami yang lain sibuk. Suara. Oh, suara anjing. Ini mah nggak ada macam suara orang batuk, coy. Oh, ini ada pojok nih. Tadi suaranya dari mana? Anjing apa tuh? Jelaskan soalnya. Ih, tempat buangan sampah ini. Nah, itu nomor 2 tuh, coba senter nomor itu yang redup pakai. Coba kasih ke ujung lagi. Nah. Ada anak kota satu. Hah? Bomis nggak? Aku nih cium nih, tunggu sumpah cuy. Sumpah. Tapi belum ada aku rasa merinding. Kalau merinding juga nggak ada kan? Nggak ada aku rasa merinding. Belum ada. Pokoknya di fokusnya kamera lah. Nggak ada, belum ada kulihat sosoknya. Pokoknya kami hindari sampai ketemu sosoknya karena di sini kemarin teman-teman kami sempat diganggu. Jadi kami mau coba cari sosoknya. Itu betul enggak? Itu betul real gangguan dari makhluk halus atau cuma orang? Karena mereka di sini kemarin enggak, penduduk di sini suka mereka nongkrong di sini ya, teman-teman.
dan. Ini hutan di belakangnya coy. Rumah Bang Sirio nih. Ya kita pindah ke tengah tempat orang dilempar. Ada jalan sini. Di ujung masih ada jalan enggak? Oh kita mutar dah. Kita mutar aja mutar. Nah, nggak ada apa-apa. Coba lihat di pohon-pohon siapa tahu ada Mbak Kunti. Lagi nangis. Minum kali. Minum. Pala otakmu. Apa lagi? Mana suka Mbak Kunti duduk dia nih? Mangga, memang dia hamil. Kau ini halu. Kita coba masuk di sini aja. Perkebunan ini banyak coy. Kalau kita ngapa-ngapain, kalau kita ditanya ngapain di sini, tunjukkan lah. Kalau kita di sini, pencuri coy. Apa? Apa ini dan bukan semut, bukan lanuk ini. Bukan. Apa ada ular coy? Ada ular atau apa? Ada. Itu apa itu? Sapi apa? Apa itu? Sapi kayaknya. Sapi. Sapi itu coy. Sapi kalau hijau binatang. Lubang men. Lubang coy. Ada aku dengar aneh-aneh. Tetaplah. Apa itu dan? Hah? Keinjak ranting kan? Keinjak ranting kan? Hah? Tunggu. Yang di Botowar nih Bang, ada hutan situ kan? Nah ada hutan. Kita belum tahu medannya, tapi di sini di Popuncu ini biasanya tempat tinggal. Di bawah itu sudah hutan kan, ada yang bisa jalan kan. Apa yang banyak dicari? Ini pokok mati. Identik dengan kuntilanak. Kira kita mencuri kebun orang nanti. Nggak ada, aku merasa merinding sumpah, berarti nggak ada di sini. Coba kita tengah lapangan situ. Coba kita tengah lapangan situ. Oke, coba tengah lapangan sini.
kita dapat cempedak di sini. Cempedak atau nangka ini. Bedak Serai juga ada. kebun orang. Tapi kita tempat kemarin tuh, Dan. Itu seru tuh. Di mana posisi orang dilempar kemarin? Di sini tuh. Di sini dapat orang minum sering minum. Enggak di sini. Lempar batunya dari mana? Aku tahu kan. Kita coba pasang di sini, Dan. Suatu kita ada dapat gangguan dari sebelah sini. Aku rasa di sini. Kita pasang tripod ya, dengar lagu. Yang terlalu besar. Iya. Santuy. Terus senter sini, coy. Senter dulu. Dan senter. Dan senter. Kamu kita bawa sini. Kita sini saja. Habis celana aku deh. Habis juga terang. Jancol. Coba pasang lagunya. Ini. Kita senar. Coba kau diri sini duduk sini. Aku pakai switch. Kau stay di situ. Sini kan? Mana mikrofonnya? Mungkin. Karena aku baru cuci, Cok. Kayaknya kita dikira orang Ya, bagus. lagu apa, Bar? Sini. Yang terlalu besar anjing. Jawa ya, Jawa. Tuh ada orang keluar dari rumah Sari. Udah tutup pintu. Bagus. Mati lampunya. Nanti aku jelaskan aja. Sesuatu challenge juga berdua di sini. Nggak ada ya. Mana tuh ada lontong dari belakang lompat-lompat lagi. Udah. Coba kelihatan tak tuh? Kelihatan lagi nanti. Jangan tuh. Hilang. Hilang? Kayaknya, langsung aja. Lihat motor udah. Udah mikir pindah. Kelihatan coba. Hah? Kelihatan ada yang sedikit. Coba kamu center di situ. Kamu slow aja, yang redup. Kelihatan nggak? Ya, itu kelihatan semua. Hah? Ya. Ini aja, Pak. Hah? Apa?
udah kembali ke sini di sini sendiri. Kesenyap ya, kesenyap sampai habis lagu. Ini lanjut dulu itu. Senyap, senyap. Tragis sih kalau hantu Minang. Pikiran apa? Hah? Pikirannya? Samping buat lo di samping buat. Belum ada merinding. Sudah lima tuh. Kan? Nggak ada. Kayaknya orang dah kemarin yang lempar ke orang. Mungkin orang nggak mungkin. Ada tuh dia lagi. Jangan. Lari-lari sini. Lapangan luas tuh. Senternya orang. Senter itu juga tahu. Coba taruh kuda. Rumah masak tuh. Terusin terus ke belakang. Itu damai bersamamu. Semua kata rindu sama. Mereka galau gitu kan. Jangan ganggu aku bad mood. Anjing sapi. Jaga pun. Nah, lemparnya kemana? Rambut betul itu. Sedikit. Ini sapi ini terganggu kali ya. Gerimis bak. Merinding. Tak merinding. Sampai suara orang terlalu. Jin setan kang tak utus. Aku belum ya. Hadyo Tadi kita serang. Tadi aku dengar suara lempar batu. Tak kayak gitu lah. Iya. Kayak gini. Sapi ini kerasukan kali ya. Lengser wengi
anjing tuh ya. Kita kan dikejar anjing ini. Sirmo ojo tangi nggonmu guling Apa ini satu ini? Dikelilingi juga nanti bareng. aku lagi bang wingo wingo jin setan kang tak Di bawah tadi aku kan kayak dilempar. Terus di sini kayak lagi. radio sebar Ini kita lempar-lempar ya. Kelempar kali ya. ojo layu Kena kepalanya sakit. Kan mana adil. Pikiran tetap hutan karena ya Hutan itu. Nah, ada di jalan ke bawah itu aneh, rawa. Kalau bagus tanahnya orang bikin kebun lagi. Rawa coy. jalan cuy kan Betul. Aku mendengar suaraku mau tegur. Suaraku mau tanya. masuk kemana masuk ke sini Maksud dia dari sini ke sini ini sapi ini diganggunya kayaknya ini. Tidak senang dia. apa ya Sekilas aja cuy. ada yang buat cuy ada yang Ya kita bagaimana pulang nih dia di situ-situ terus. Tidak apa-apa coba cari kursi lah Nanti dulu lah. jangan terpancing sama yang depan kursi tidak dia tak pos pada ke depan Sini kayaknya betul-betul ada ini. tapi udah merinding sumpah Ya tapi kok masih enggak ini. Tidak mau mendekat kayak gitu. ada yang melempar coy ada yang melempar Suara cewek. jangan lari itu konsistennya coy Ibarat merinding banget. hah merinding aku cuy Belakang kayak ada yang lewat. sana di belakang tidak usah ada tapi udah Di merinding telinga kayak ini. Sum. Gitu. enggak di belakangnya tapi Fokus bar. Berdua aja terus sini. Fokus. Lapangan besar main kejaran nanti terus sini. enggak kita halu sumpah kita halu Wah, lu atau gimana? halu
sini ada kayak putih nyebrang Aku sih itu juga ya. Ya kayak sekilas tuh kayak gitu. putih sempat Habis kepalanya itu di putih. belakangku sini kayak gini nih. Nah, kayak gitu caranya. Sempet gitu. Tapi enggak ada. mati aku ambil senter kita tambah blitz saja. Hah? Pegang senter kita tambahin blitz. Coba kau tambah blitz di situ gimana? Tambah blitz di depannya. Coba lihat dari sana. Kelihatan lagi. Kelihatan? Kelihatan enggak? Hah? Oke. Pegang stay. Kelihatan. Bagus lagi bola lagi HP adik blitz. Ini orang balapan. Mati di sini. Orang balapan loh. Main. Enggak ada lampu tuh. Cuma 2 motor ya yang tampil. Terus yang paling terang bang. Paling terang sudah nomor 2. Aku ganti baterai. Hah? Ganti baterai. Kan baterai baru aku pasang. Iya baterai baru. Alhamdulillah. Yang super gendas. Ini. Baterainya. Sama aja. Fotonya adekku cuy. Mobil amblas. Parah lagi yang ini. Hah? Tuh. Oh baterai yang goyang. Parah lagi yang ini. Oh lumayan ini kan. Oh senter mataku sakit. Kalau tadi senter tuh ada uang bang. Iya enak juga 1 senter begini udah pakai. Terang itu kan semua. Ada uang tuh pakai. Saling ini coy. Coba deh. Itu masih asap. Sap. Blitz lu kenapa dan? Kenapa Blitz? Kayak terum. Kenapa? Nah tuh. Lihat nak. Serius. Sini. Serius dan. Iya. Gitu tuh. Enggak blitz ini kenapa? Nggak tahu main sendiri binatang kali. Positif thinking aja tuh. Masih pikir. Jangan terlalu fokus biasa. Biasanya terlalu fokus tuh bawahnya halus. Durasi video berapa menit? Sudah. Tahu. Dekat ini. Mikrofon jangan terus. Tapi nanti ada apa? Tapi nanti ditaruh di record baru ini gangguan. Tajamnya batu bosnya itu Apa? Tajamnya batu. Gue punya temen ini. Gugup. Bukan gugup apa senter. Binatang cok. Tuh. Binatang kah? Binatang. Kira kenapa gitu.
Kalau di Sulawesi itu nggak boleh duduk kayak gini. Nah. Ada apa namanya setan itu popo itu. Gimana ada siang kemarin dilempar? Manusia yang lempar ini. Manusia ini. Mana ada? Gak mau kita dua yang dilempar ini. Nggak tahu kalau di sebat-sebat begini sembunyi. Biasanya barang kuat sembunyi. Itu Dia jangan sembunyi pasti ngasih lihat. tapi susah Kalau di sini main lempar, pasti dia dilempar bang. Tadi kan aku bilang sempat suara batu di belakangku. Tidak mungkin juga ada orang, ngapain orang di bawah situ berdiam. Tapi tembak sudah mulai. Tadi ya, putar laut. Ya, tetap dia kelaparan udah satu. Gak dikasih makan orang. Kaget aku matanya tuh. Kalau mata barang tuh nggak begitu deh. Merah menyala biar kau nggak sentir kan. Sakit kepala. Pikiran nih. Dia bilang kau mau kerasukan di aku jatuh kepala. Pikir aku ini bisa baca surah-surah apa? Al-Fatihah aja yang ku tahu nih coy. Main-main. Pikiran nih coy. Apa yang mau kupikir ya? Oh mantan. Istighfar lah. Mantanku udah makan ya. Hati-hati takutnya ada kita jumpa stroking kau ya stroking lari gitu. Stroking lari betul. Aku mau diam. Tak. Apa? Kenapa bar? Kayak ada suara sini. Otak masuk asap dah. Petisnya anjing. Kencing terus babi hutan. Kencing. Tunggu 12 menit. 12 menit. Oke guys, harus mau pergi kencing. Jangan jauh-jauh bar. Jangan jauh-jauh. Orang minum sini pasti kencing kan? Pas mungkin dia marah, dilempar. Ini kan kau kan kencing sudah 2 kali cuy. Yang ada ngantuk dibikinnya. Di sini bagus kalau mana tawuran. Kotor di kaki anak anjing. Ini. Jasmu kepegang. Kenapa? Pintar sih. Aku main belakangan. Biasanya tuh aku nggak terima kalau di belakangan. Wow. Astagfirullahaladzim. Allah. Cerita begitu. Ini mungkin dia tidak dengar nih. Begitu.
Kalau maksudnya kasih masuk di kantong. Apa? Kasih masuk di kantongmu. Apa kamu Kok ambil kamu? sinter aku sini. Sinter aku sini. Oke, teman-teman, tadi kami mendengar suara aneh. Suara pegang tas. Jelas kan, Bat? Jelas. Kita maju. Kau mau maju? Yakin enggak? Ya, aku tanya kita maju enggak? Yakin aku ini maju. Ini pokok pisang soalnya. Dia bunyi di mana tadi ya? Tapi itu burung bah kayaknya. Burung. Hmm? Burung. Coy, kami dengar suara aneh tadi, coy. Suaranya seperti kayaknya kita dipanggil. Jangan kita majuin. Kondisikan, coy. Itu kan aku bilang tadi ada pohon di sini. Pohon ulin terbelah. Pohon mati. Isi pikiran, coy. Aku sih mulai merinding sudah mendengar suara. Sumpah. Mana berlindung? Hah? Boleh lagi dari situ. Semakin dekat. Semakin dekat. Nggak ada apa-apa. Nggak ada. Oh, betul. Jangan orang kena corona lagi. Corona kita. Coba geser kepalamu dan. Kayak di kamera, takutnya di kamera tertangkap. Ada enggak? Ada, aku dengar suaranya lagi. Dia lari, suara itu aku baca ayat kursi. Terus yang dari belakang ini. Kayak dia punya aura dari sini kuatnya. Wih, lalat, coy. Makhluk itu tanda dengan lalat. Ada bah, burung kayaknya itu dan burung bersim. Ada kuat gak? Nah, dengar nggak? Anjing. Orang. Hah? Orang. Besar betul suaranya. Orang di seberang. Si Asoy kayaknya. Hah? Aku aja kaget apa sih suara orang. Neom. Dia lanjut. Ajar. Kaget aku. Aku aja tadi kaget rupanya suara orang anjing. Jelas. Banyak orang yang lempar orang. Gak ada sih. Di suara burung, sumpah.
fokus ke belakang dan suara itu kayak apa ya? Kita cut dulu aja, kita cut. Mau.